Cymal nesa'r daith yn dechrau yma yn Aberdaron, o Aberdaron i Borth Neigl. A dyma chi eglwys Sant Hywyn, Cadeirlan Llŷn. Mae'n eglwys hyfryd, os gewch chi amser i fynd i mewn a busnesu, mae yna groeso. A da ni'n dilyn yr arfordir, mae'r môr y tu ôl i mi, fel y gwelwch chi, yn ysoedd gwylanod y tu ôl i mi. Da ni'n gadael yr arfordir am ychydig, a mi nawn ni ymuno ymhen draw y traeth, ond drwy bentre Aberdaron, a fel nes i sôn ar ddiwedd y cymal diwetha, mae yna gyfleuster yma. Mae gwesty'r ship, mae gwesty Tŷ Newydd, siop Heleri y tu ôl i mi. A mi newch chi gerdded trwy'r pentre, mi newch chi heibio'r gegin fawr, na chi'r gegin fawr y tu ôl i mi. Pedair union yn cael pryda bwyd cyn croesi i Enlli yn y gegin fawr, adeilad sydd yn dyddio nôl ganrifoedd, a mae'n adeilad hyfryd. Mi ddewch chi wedyn dros y bont yng nghanol pentre Aberdaron. Mi newch chi groesi'r bont a chroesi'r Afon Daron. Mae hir Afon Daron. Y tu ôl i mi'n fan hyn, mi newch chi groesi Afon Daron. Ar yr all wedyn y tu ôl i mi, a'r to gwellt, Becws Islyn. Becws Islyn, petai chi am lenwi'ch bag a dan teithion, mi allwch chi wneud hynny Mecws Islyn. Felly, ia, gadael Aberdaron, Becws Islyn, ar arfordir am ychydig ac i fyny'r all, ac unwaith da chi ar yr all allan o'r pentre, mi wch chi heibio i hen felin y Daron, Afon Daron, yn troi'r olwyn yn yr hen felin y tu ôl i mi ers talwm. A tu ôl i'r felin, dyma ni, da ni'n troi at Llwybr Arfordir. Wedi arwyddo, fel y gwelwch chi, yn hawdd. Felly gadael yr arfordir am ychydig trwy bentre Aberdaron, a newch chi ail ymuno ar Llwybr yn fan hyn. Felly ffwrdd â ni. Nes i stopio'n gyflym yn fan hyn i bwyso ac edrych ar Aberdaron a cael trefn ar y camera. Ac yma, o dan yn rhaid i, drychwch, Iaspis. Mi oeddwn ni'n sôn am Iaspis a mynydd carreg uwchlaw Porthor yn gynharach. Y graig goch hyfryd yma, 5 gwaith cletach na Gwenithfaen yn addurno rhai o adeiladau Piccadilly Llundain. Ac yma hefyd, yn Aberdaron, mae chi enghraifft o'r Iaspis prin. Ia. Ar ôl i chi adael y pentra, mi newch chi ail ymuno a Llwybr Arfordir ar drwyn y penryn. Dwi ar drwyn y penryn wan, uwch ben bae Aberdaron. Mae ogof ddeiddrws oddi tano ni. Mi ewch chi heibio wedyn i llech cranc a garreg goch yn nes ymlaen ar y llwybr. Ac yn fanna, yn yr haul, drychwch arnyn nhw. Ynys Gwylan Fawr ac Ynys Gwylan Fach. Hyfryd de. Rownd y tro wedyn ebolion, trwyn, gwningau'r, carreg gybi, ogof lwyd, clog cydwm, carreg chwislen. I gyd ar y llwybr o mlaen ni. Drychwch ar y map, mae'n werth nodi'r enwa hyfryd yma sydd ganddo ni. A'i dathlu nhw wrth i'r haul wenu ar fae Aberdaron. Yn y môr y tu ôl i mi yn fanna, da chi'n gweld? Yn fanna. Mae'n Gwenonwy. Mae'n Gwenonwy ydy enw'r talpyn anferth yna o graig. A Gwenonwy oedd chwaer y brenin Arthur. Nes i sôn am Ffrydia Caswenan, sôn Tenlli a Gafallon yn gynharach. A dyma ni rhywbeth arall sy'n cryfhau'r cysylltiad â Pen Llŷn. Gwenonwy oedd chwaer y brenin Arthur. Mi fuo Arthur farw yn ôl un fersiwn o'r chwedl ymrwydir Camlan. Ac y ferbyn a mae'n Gwenonwy o dana un fan hyn, mae Porth Cadlan. Camlan wedi mynd yn Cadlan, felly o bosib safle ola brwydyr y brenin Arthur o danau. A mae'n Gwenonwy wedi enwi ar ôl i chwaer o y tu ôl i mi. Marw yn fan hyn cyn hwylio rownd y gornel ar long o'r enw Gwenan i Afallon, neu Enlli. Felly, dyna ni, y cysylltiadau pellach rhwng brenin Arthur a Llŷn. Mi ydyn ni rwan yn edrych ar borth ysgo, a mi welwch chi olion adeiladau yn fan hyn yn ysgo wrth i'r gwynt chwthu rhywfaint ar y camera. A be oedd yn digwydd yn fan hyn, mi oedd yma lwyfan yn mynd lawr yn y môr
oddi ar ysgol fan hyn. Y llwyfan o'r adeiladau yma, lle oedd manganese yn cael ei gario rwan. Mi oedden nhw'n cloddio am manganese oddi ar mynydd Rhiw rhwng 1845 a 1945. A dwi ar gall y môr rwan uwch ben porth ysgol. Olion gwaith manganese ydy'r rhain. A gwaith Nant y Gadwen. Gwaith Nant y Gadwen yn arwain at porth ysgol oedd ei tanon ni. Cloddio am y mwyn manganese oedd yn cael ei ddefnyddio i gynhyrchu paent a gwydr. Mi oedd yma alw mawr yn ystod yr rhyfeloedd byd i galedu dyr. Y gwaith yma a gwaith Benall yn uwch i fyny yn gyfrifol, gwrandwch ar hyn, mae'n yn chwalu mhenni, am 90% o'r manganese oedd yn cael ei gynhyrchu ym Mhrydain. Cyflogi tua 200 o weithwyr. Ac ia, ers talwm mi oedd yma jetty heibio'r adeiladau yna, da chi'n weld yn y fanna, yn mynd lawr i'r môr yma'n hyn i gael y manganese a'r longa. Mi oedd yma gerbyda wedyn ar wifra cable cars yn cario'r manganese o waith Benall i porth Neigl yr ochr draw. A da ni'n edrych draw wedyn i'r cyfeiriad yna at borth Llanllawen, ymhorth Llanllawen, a wedyn yn y môr yn fanna trwy'n Talfarach a mynydd Pen Llŷn. Na chi mynydd Pen Llŷn. A dyna'r lle rawn ni nesaf dilyn y llwybr trwy Nant y Gadwen, heibio i'r hen dylla cloddio manganese. A mi gan i ddeud helo wrth yn ffrind sydd wedi bod yn cadw cwmni mi'n ystod y sgwrs fach yna. A dyma ni ar fynydd Pen Llŷn. Mae o'n le da i stopio ac i edrych ar y golygfeydd o Llŷn y tu ôl i ni. A mae hwn yn le pwysig, dyma'r man ucha rwan, rhwng rwan a diwedd y daith ym Mhorth Madog. Y man ucha un, felly mi fydd y tirwedd yn newid o fan hyn. Mi fydd na lawer iawn mwy o dreitha agored melyn, felly'r daeareg yn mynd i newid. Mi fydd na amball i Benryn hefyd. Ond ia, mae mynydd Pen Llŷn yn le hyfryd i stopio a gweld trwy'n Talfarach y tu ôl i mi ar olygfa o le da ni wedi dod. Y llwybr da ni newydd i droedio. Hyfryd a dim llai. Ymlaen â ni ac i lawr am borth Neigl. Mi ddwch i lawr o Ben Llŷn, heibio i ambell dyddyn. Pen Rogo ydy enw'r tyddyn bach yna. Adfail gerllaw ac mi welwch i ben draw cymal y daith yma. Pen draw, porth anferthol Neigl a thrwyn Culan yn cau'r cyfan am borth Neigl. Roedd rhwng 4 a 5 milltir o draeth, y traeth mawr agored eang yma yn dod i'r golwg. Nes i sôn y bydda'r tirwedd yn newid o fan hyn, a dyma chi borth Neigl.